Molweni South Africa. Funeka ngixele kwi-supporters zebhola, especially supporters ze-Kaizer Chiefs. Guys, ndandicele kudala. Xa ungayiva into ebhalwe ngumntu, uba une-interest kulaa nto, khawuke umbuze uba uthetha ukuthini. Because niyabukhomenta ububhanxa, umntu ovela athi gqise ephendula into angayaziyo. Umntu xa ebhalile bra ungamva uba uthini, buza uba uthini. Kukho abantu abandixelela ububhanxa apha xa ndisithi uNapi nguye onoziseyiva. Ndiyayiphinda loo nto, uNapi nguye onoziseyiva. Because uNapi uyabonakala uyazama ngendlela zonke. But some of the players, they are not serious about the brand ye-Kaizer Chiefs. Umuntu ongekho serious ubekwa ngaphandle. Umuntu onamandla obeka umuntu ngaphandle ngucoach. Niyathanda uvele nitsibe, andazi noba nifuna uba famous noba nifuna uthini. Guys, ndiyaphinda, xa ungayiva into ethethwa ngumntu yibuze. Ungathi gqisa ukhomenta ububhanxa. Please, mamela into ethethwa ngumntu uyisabele. I'm not fighting uNapi here. Ndithi nguye onozisindisa ngoku. Because ii-players zakhe, ezinye zazo azikho serious ngobomi. Azikho serious ngebheji ye-Kaizer Chiefs. Hayi man guys. No, sanuziphatha kahle xa ungeva. Sabela. Sabela xa ungeva. Uthini bhuti uthi guys. Sanusimosha apha. Hayi, intontoni. Khona ningoNapi nina. NingoNapi. Dani hambe nizifudumeza nje ningoNapi nina. Okanye ukhona umuntu onguNapi kokwenu. Kaizer Chiefs kwabo kulo muntu bra, isupporter ithetha lento isenhlizweni yakho. Uba wena uva kamandi, hlala uve kamandi, azova ngawo apha. Ndisaphinda ndithi, uNapi nguye oyozikhulula kule nto yenzekayo. Wothatha iplayer useless ayibeke ebhentshini. Kudlala abantu abafuna udlalela iKaizer Chiefs. Kudlala abantu abarespecta ibrand yeKaizer Chiefs. Ubufuna uzibulala mbozibulala, azova ngana apha. Anizovangana apha. Utheni na? Awuzancence. uNapi udlala kakuhle, ngubani obethe uNapi udlala kakubi? Hayi ifootball iyakubhida. Intoni ebhidayo? Le nto ndiyibona uyiboni? Hey, hayi man. Hey, athanda uzifuna uzenza hot ungekho hot. Ubuhot abukwelitisi ubuhot. Uyadala ubebe hot, ungafaka ityiwa, ufake madubula, ufake ntoni, awuzuba hot. Ungazozenza hot ngama apha. Nonsense. For the last time ndiyaphinda ndithi uNapi nguye ozazikhulula kule ngxaki. Kaizer Chiefs nee-players ezininzi. Bakhona nabantu onoba substitute ungafaki mntu. Zininzi players zethu ezinokwenza ngcono kunezinye. But uba uyiboni loo nto, into oyibonayo ubona le isibulalayo, uyawuqhuba usibulale. And kanti izuthi nguwe ozokhulula iChiefs apha, ungocoach wa Chiefs wena. Awunokhulula Chiefs. iChiefs izawukhululwa ngulaa mntu wayiqeshela uba mangazoyikhulula. Sizi-supporters besikhala sifuna iikaps. Sayolandelwa indoda uba mayize neekapu apha. Saphinda ndithi kwaNedbank uba masiwine sixhomekeke kuNapi. Napi athatha iplay useless ayibeke ebhentshini, adlalise iplayer ekufanele ziyadlala. Zininzi iiplayers zethu ezikulu, nabo Solomons. OSolomons asiyazi uba ulife wabo uthini.
go in and out. Omashiyane go in and out. Omashiyane bangadlala better kunabanye abantu basibabiza ngoba ziyi-striker kwi-Kaizer Chiefs. Omashiyane bangadlala better kunabanye abantu. Solomons bangadlala better kunabanye abantu. So impumelelo ye-Chiefs andijiki ixhomekeke kunaphi. Ukufa novuka kwe-Kaizer Chiefs kuxhomekeke kunaphi. Andithengi busobandoda.